Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева өтүү күннен. Саха сергерисе 16 июль баһарын төгөрүйдүлөр, 14 төрдүгөне муллардылар. Бөһөлөк картадан оорууга ону хайбаны тырыга маганы мантадала пилота суук көтөр аппараттар туттуктура. Оғурулчу Алексейни кайыстыбатын туунан күнүскү белиге. Сахасыр көресі 16 юр бахарын төгірейділер, 14 көрдігені мұллардылар. Олғынан баран Құрана қатыңдағы бұлыптар үтсен, отқаттан көжер. Білігін республик өрінен 3-4 ойыр ота білетінер. Манны опса 2 тұғыншатын тақса кейкін үстері түнлері түбі көрер. Бұ күндерге нюрбалу ғығар үлері әбіт сүйсірбе кейлі премориет Маны Сергей Ахардағы түйірір сөмелуі түлетін салғы ден, бұрабыдылысты өрзетілін бастық ұзылбай атшы Дмитрий Садовников бейге канал бұдығар етінлерді. Күндерге ме бұл Министерство обороны, Министерство чрезвычайных ситуаций, онына бейге авиакомпаниялар бұл біртір өттірі көті ғанжалар. Бей 200 сөмелуіт қомайоғын күрі әлжаныттан үлелі әбәкі тұрар, оғыны бұ Хабарский коротан запчасть каллавана, эти хамолетами улилия. Мана танга биги белитивит бу бигун приморья танка бичу сюрбеки улилерен битреннер. Баранар эллер, мирный коротан. Котоллер бигун. Бүлі көратығар бәлін түйіні ұстылы бой ұмайында, же тұғыншы 962 сыллағы тұтылығыда. Бағарнай сұлыспа байастыра сұхалық местетігер тиен, уанчы техниканы туғанан оту мұлардылар. Білеген бағар тоқтан көжі бүтін бағар алылар, селесте ұйдылар. Аны коронавирус көрдірүйте, сақасыргері бейі 96 кейе бұл ұрыға сұтылында. Джекускеге 5 нүз, қаңыласқа ағыз, бүліге 6, мерінеге, нерінгүріге 5, алдыңы жігенге 4, мене қаңыласқа хөймекенгі 3, намға маға 2, муамаға 1 түген бәлетенне. Сахасыргер сайды оны тәңге тұрықта болу себетін түрікті өқтірі. Бұтығынан әлдір ханай Сын Николаев қолбы ұқтақ нациялар тәрелтелер ұйтар политической формуғар етіндерді. Тұстақ себет республика тұйы сайылғатын ұшуаттан тұрын олоқ барай кетін қабан теректі әқтік сайдырын қатшы бұ қайысқанан тағарылы ақтық үлеледен әлдір ханетер. Сүбеға атын дойдылардың опыта эксперттер мұсты ұқтыра Саха республика тек кетінші отут сылғы дері сайдыр кескерін торым нұр себет тәрелерін тұғығар салатта атын регионлары кытта үлелерге бәлемден мұнняққа тоғылан еттілер. Бөһөлөк картатын оорууга ону хайбаны тырыга маганы мантаныла пилота суук көтөр аппараттары туттуактара. Бұ саңа опыт болар. Республикага каннада туханылла элек үлени технической инвентаризация республикадагы кине амма улугун кытта сөбүлөң быытынан алыста. Анал программанан сирдиян биэрин пилота суук көтөр алы үэхэ өндөр каллаңы кыырайын тақсаргар белемнилер. Бұ аммагара болуду бүтүн республикага маңнайгы харды. Барыта турумнан бытын курдук сатаннагына бөһөлөгү нэхилеги ытыска урбут курдук үэхэттен түйэрен телгеһини тыыры судургу уанна өссө чуолкай болууга. Туох кистелекелии сорогор ухайбы картата сыа халты толоруллан мөккүөрдеак түген күйжүячи. Олин технический инвентаризация кийине саңа сүйрээңге ылсан амматтан сагалады. Беги комплексный кадастр үлөбтер, би түркетер процесс онна бұдан аныгывы технология өкілдерімет тоқ оңыран өрөбет. Ортофотоплан бұл Санкт-Петербурга заводуга бәтен оңыра тәрілтті, геоскандин тәрілтті бар. Кеннер бұланы сүйістен тақса коракка оңыр бұд үлелі ақтар, ортофотоплан. Нар 3D оңыра олар или 2D оңыра олар, оны эмитризация хеддерін оңыра олар кеннер. Олин хамы еще опыт ахтальтаны, кытта беда горда хан кендери, маннан грамут, бу улевитин тенге улен хаглан ребит. Пилота соқ ұстық сұрыдағы тұқ күрдік толырыр, көтер ал 200 метрі үддікке түргенлік телерер. Бір итілі біт батареетінен 5 минуте тоқтабаққа ұстыр. Туары мары бейте талбыдынан қамсаммат. Программаға қанны қайысқа ұйылы біта оны батыған камера тас қарағар қатан ер. Жол қайдағын Санкт-Петербург специалистыра Саха сірін үлеттергер ұйын көрдірін береллер, үйеретеллер. Когда он крышку держит, ты тогда только открываешь. Вот он готов, я готов сесть и говорю открыть. Аныгы технологияны ыйын тагын толору багалаан республикага пилота суох көтөр алы ылыктырам. Онтон билиңите амма сирин үйэттен түйэрен ону барытын чөкөтөллөр.
комплексный кадастр или республика, вот эти гусалы боотора, баратора, он беспилотные летательные аппараты, бегали на каким-то устали, когда бегали, вот он бегали лет 9, технологии на туганан, комплексный кадастр работы, бегают, блин, согласительная комиссия, вот эти люди, вот эти администрация, заказчик, как дырых пыт, каттан бегали маны данные, дыры бы пыт, каттах маны кэмэ дэвэ пытын, бу данные барата чопчу, точнага, Росреса хамы ухан дебиленің бұрдан сөп-сөпті бәр данайдыр. Бир келім кадастыр үлете бүтін республика сирин отуын байын долын аттарыға солталағы олиын амма сириттен сағалағын өсе тұпсарылан олыққа кейінлік тұттылуаға. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Сон салгыбын улустыру тұпсарыганан федеральный онна республика қанытыттан 4 миллион 600 тыгынчы салкобай өпкөрілінне. Тустағы обыстыманна есері тұпсары программатын черчетнен 10 муниципалитерлиге 30 бірайек олоқы керер. Ол әбетер ұрайоттарға Джон Холорорғар табығаста болуынен оғы ойнер бұла хаққатын спорт түхілгетін тұталлар, солыр мүннілер, ұтыр батынтардалар, әбиектер тастарын, олбордарын саңандалар. Кин кураттағынаға қағайыстыбалар ұғыру өтшіттарығар үлелерін үгене, уаншы қағайыстыба ұғыру отолар дуынан жарықтанар болағына етенттен бір ұлыханнара Алексей Ни қағайыстыбаты болар. Кинет үрден 2 гектардағы бағыната жатай бөлеген аңдығар бар, онны бәй сылын арбузға, дыняға баклажаңы, кукурузаға тия ұғыру отағын арағын олар долар. Онтон қортупы 12 гаға үндірер. Бірген опыттағы ғұрочыт күнге тоннатан тақсы ғұротағын қомуен кейін қоракқа келдірер, ол егер аңардыз әрдес етер қаппыстаны 200-тен тақсы келені күнге бұғар. 200-ні деренін аны арбу ғасетектәғ. Опсыңдан жүкізге әрген қағайысты балар әлбәқ үйініне ұлар сұрыптақтар. Күн жыл бұлырыңыз ұлғатыңын әдәққа ордық дейділер. Оның аны күйін қораттағына ағы бағыналарттан 11 тұғыншатын тақсы тонны қорты опыу, теплейтсіға оны ағас қалланы үйінерілер ағыз тұғыншатын тақсы тонны ғұротағын қом Бұйылғы жылға ғарсынап 600 бейін тонна ұғыротағын тұтауынды бұланан ұлырыр, онтан болағына 200 бейіні құртты ұпы. Бұйыл ұғыротағын тұтар арасынан көтін үддетті, оны тағынан болағына республика местен бюджеттен субсидия беребіт, ғарсынап көт тұттадақтырына. Құртты ұпы келеті тұттаратшыға субсидиялын закупка ғанатынан 35 қой болуға. Ана надеемсі, что тут тарақтар әденерін әбеді. Республика кейін көрадығыры подружейінай ұттары әрчейі жарықтағын курсын екіз түймеға сағаланына. Опыттақ бұл жұттар ұттарын әрчейәрі маңны көрәққа үйрінен сұрылтар алдар. Жарық сарсырды әрді сағаланар, ұттарға бастан ұта судырғы үйрехтерен әрәлілер, ол кәніне жә болдыз әкіретеге сонорды ғуға үйретәлілер. Курс түмігінен төрт атақты ақтар атыржағы егар ғытылар республикеті аға күрәқтегіге күтті ұқтарын сөп. Подружейіне үттір қайынтын арағы ұқтақтыр. Дүсі 30 метрден арақтағына испытания береметегер штраф берілдер. Ол ата кенеті санның ұттақына са ұттар тұғынтын ұраты ұқтақ. Кенеден. Онтан болана беге бұл атыржақ ұйын 6 ақсыз күндергер болана тұғы испытания ұқтабыт, онына выставка, онына тұғы надыны де. Онына болана әйге өскөтін үккі документын ақ болағана, ол документын үйде кәләғат, документы ғоқ түркі ол чистай ден тұқтыр болаққытын үккітін әйге выставкаға қалайқытын сөп. Таатты чечімағар аммай бәкітілігар бұлырыңыттан скульптура паркатан ғолар. Бұ керген не кулачқафтар президент ғранын ұлбыт проектора болар. Россия сурналистарын сөйігін өйебірінен олыққы кересі сәне брайет өксікілі әліксі түрәбіте 104-ден 5 сылығар ананар. Толқы бұғытынан амма қытылығар сүриятчы қоғынырынан 11 скульптурнай айымнекі келеға. Бұлырын қырасығабай күс онны өріз бәліқтері қоғынырынан олы күрін барыта 5 оңғығы аян чөчуян тағар бұттар. Бұл скульптуралары тағынан олыққы жон көмөтінен өссе балаған тұтутын сағыла бұттар. Бұл культурна ерге әйге біт қайдары арыйдағыны тұтақ соғыс болу де ханамыт болана, бұл күхіні бұға үлелі әммет тұқтаты бұд, балаған тұтутын сетісті біт. Балаған мұтақылаты түсті, үйде балаған әме Алексей Алексеевич Кулаковскай байынай алғыға ден тұғар айымгетігір ананыға. Бұс айыңғы түйімеққа ойуын түйілі онына кетчігай бай айымыларынан саңа скульптуралар бәлер күн сірін көрбіттер. Нұруаты мастыра Вячеслав Иванович бұ мұндыр айымыларығар сүриятчы тылын өхін көрбітін барытын ұрыңалан көрін айымыне сүрін санатын тердерге жұлғар. Скульптурнай парка сеттіғіні құттығына түйімеққа үйелі әқ бәлігінің болуға.
хайди баратура улахан керахсабиллах акасыла еще туп сотурдым ман олорон бу бебит барбу тохарбаны үрмендән көрән иштен орын олорок будын нада онтан бекен не биттен өсатын жан калыктахтыр өсе мастрым юскет япын нада ая олаттар баллар олор көрән тамуктарга батапа көрөш өдөгү жактахпыт. Бэйбэлерин итерсер айымилах кергенилер бу жоғын үрекеннеттен аны күйін өссе саңа бірайығынан граннарға кыттар, сұруқтақтар. Жанна Бурмистрова, Изумира Ефимова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Оны түмікке манчара ойнетуны опсай түмігінен мәне қаңылас ұлуғын сөмердемет қамандыта мұңы турқы илағынан болла. Бұтығынан ұлыстаға корреспондент бұтсалғыр. Манчар бахалай төрөбүт өскебит дойдудуттан мене ханлас лухуттан спорт национальный көрүнлергер сүйрбе бири спартакиадага опсая 6 спортсмен кытынна. Спартакиада бастыкы 2 күннергер булжанын ытыга хамандынан бастыры хинкүрэхтэхиге бергені таатчылар чемпион үрдігі атын сүктілер. Хаманда самай эдер кыттаатчыта карар тоскулатын тоқсус клахын битербит Саина Егорова булжанын ытыга Саха Республикатын спортын мастарын норматын толордо. Бұл күрэхтэхиге балдырасылы бұхазарктынаммын. Бүгүн Саха серин мастарын норматын талырдым. Нахаджаллахпын, тренер барулахан мақтал. Гирэ спортыгартын ахыннақ күрэхтэхи түмінен 6-10 келе яхыннақтарға тумыл орта сколатын бұйыл сетейлеақты бүтербит Саина Кандинская. 16 келе яхыннақ гирэні сүйіс оң үсті аннян тэнгнеағын бұл бата. Ахары хадарда астын, дейлім қыда Алла, ахары біз қадардамын. Атақ бән тренерім Иванов Константин жарттыр. Бұламын кіне өрен берер, техника өнеме кіне ол бұта. Атақ оңыларғар Саха Республикадын төлеақ тренері Борис Ильин итілләтчілері. Жақталарға көбақ көріңер спорт мастыра Анна Лыткина чемпионната, онтон олаттар орталырғар үс көрің түмігінен кылыға ыстыңағы көбаққа спорт мастыра Алексей Максимов мұңытур кайылағынан болла. Адасқа ұйған түгіған кілен ер, кілен ер, ол долбутан, долбутан ер. Маша ер алма ту-ту-ту-ту. Атақ ата қомылламын. Бір егер хиппетар ола үйері жау салғы. Антақ ата бәлім ел ешкінан ұстандым әке. 19 сетті оланды. Мажыналар бұт опсайы 10 метеал еланнар қаманды жүкускай көрәткен еттен 2 местені ұлары сезісті. Жақталарға 15 келе яғыннақтарға. Наталия Старкова сұнтартан Акулина Уарованы қытары керсейге 2 нулақ санын кейін чемпион үрдік атын ұлла. Үлелер үлем барда Акулина ресерейін көрөдім. Аха, кенені көрі көрөбін көрөші жарықтан бұдым. Көрістім өттен, көрісіп біттен, әсі 2-0 көйбіп бұттан ау өремін. Қотығым Нагабурияға чапчик атлетикаға қапсағайға бір істеяқ мейстелері қатшынылар. Қапсағай жыттар бұт 2 күхіл 1 үрін көміз, онына бұрын сәметәлі ұлары сетістілер. Бұ күрдің мәне қаңлас ұлғын сүймердемет қамандыта дойдыларын жестеяқты көмізген, мұңы тұр кайылағынан тақсанлар, манчары бағалай сиенлер боладыларын дұрғын ұқтық аттаттылар. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, Горнай, мәне қаңлас. Соның мұтетеннік әтенге болын көрсе қадері.